Bienvenidos a un nuevo video en Agredo Automotriz. Si no te has suscrito, recuerda suscribirte para que estés pendiente de todos nuestros videos. Hoy vamos a hablar sobre el sistema de frenos de nuestro vehículo, que además de detener parcial o totalmente el automóvil, es el encargado de transformar la energía cinética en energía calorífica. En este proceso de transformación de energía es natural que los elementos frenantes, tales como pastillas, discos, bandas y campanas, sufran un desgaste. Por eso el día de hoy vamos a centrarnos en el diagnóstico de los discos de freno. Así que iniciamos desmontando la rueda. Recuerda que en nuestro canal hay un video de cómo desmontar la rueda en 10 pasos. Posteriormente pasamos a retirar la mordaza mediante uno de sus tornillos, normalmente 13 milímetros, y ahí nos permite ya después sacar las pastillas de freno. Luego, utilizando un mango y una copa 17 milímetros, vamos a retirar los tornillos que sujetan la base de la mordaza, la cual no nos permite retirar todavía el disco. Recuerden siempre usar sus elementos de protección personal, tales como guantes, botas de seguridad y demás. Luego de retirar ya estos dos tornillos 17 milímetros, ya el disco va a quedar libre para retirarlo. Pero recuerden revisar también si el disco tiene tornillos de sujeción. En este caso no los tiene, porque el que sujeta el disco son los pernos de la rueda. Algunos discos como este traen dos roscas 8 milímetros, la cual nos permite instalar dos tornillos para la extracción del disco. Entonces instalamos los dos tornillos y procedemos a apretarlos uno posterior al otro para que la salida del disco sea parcial. A medida que vamos apretando, el disco va a ser extraído y de esa manera podemos nosotros hacer un diagnóstico preciso del disco. El cliente se estaba quejando en este caso de que había ruido al frenar, y es porque hay una pestaña en el disco que ya la vamos a mirar con nuestro elemento pie de rey. El pie de rey es una herramienta que nos permite medir, y en este caso la medida normal del disco en la parte que no está gastada es de 22.60 milímetros frente a 21.30 milímetros, que es la parte donde trabajan las pastillas de freno. Obviamente hay un desgaste, pero este desgaste nos permite rectificar el disco, porque el fabricante dice que la medida mínima es de 20 milímetros de grosor. Así que procedemos a instalar nuestro disco en el torno y vamos a hacer un trabajo de rectificación para que el área del disco quede totalmente plana. Y aquí tenemos nuestro disco y lo podemos instalar en el vehículo. Ya nuestras pastillas trabajarán correctamente sobre la superficie plana de este disco. Recuerda darle like, suscribirte y compartir nuestros videos. Nos vemos en un próximo video.